Marilah kita sama-sama merenungkan amalan kita yang sangat penting, iaitu sembahyang. Karena kita semua sudah maklum bahawa sembahyang adalah tiang agama. Makna sembahyang tiang agama ni, perkara-perkara agama yang lain sangat bergantung kepada sembahyang. Puasa kita, zakat kita, haji kita, akhlak kita, dan apa saja sangat bergantung kepada sembahyang kita. Kalau sembahyang kita itu betul, maka amalan-amalan lain akan jadi betul. Kalau sembahyang kita itu benar-benar mencapai tingkat iqamah solah, mendirikan sembahyang, dan kita benar-benar menjadi orang yang muqimus solah, orang yang mendirikan sembahyang, sebagaimana yang Nabi Ibrahim mahu supaya dijadikan oleh Allah dirinya dan anak cucunya orang-orang yang mendirikan sembahyang. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana waj'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Ya Allah, ya Tuhanku, jadikanlah diri aku dan zuriat aku, anak cucu aku, menjadi orang yang mendirikan sembahyang, muqimus shalah. Rabbana wa taqabbal du'a. Ya Allah, terimalah doa kami ini, ya Allah. Jadi Nabi Ibrahim bukan hanya meminta kepada Allah, munajat kepada Allah supaya Allah jadikan dirinya orang yang sembahyang sebagai musalli, tapi muqimus shalah, orang yang mendirikan sembahyang. Tentu kita dapat membezakan antara orang yang sembahyang dengan orang yang mendirikan sembahyang. Orang yang sembahyang ini asal sembahyang, tapi orang yang mendirikan sembahyang, sembahyangnya itu betul-betul memenuhi kehendak Allah Subhanahu wa taala. Jadi itulah di antara makna sembahyang itu tiang agama. Kalau sembahyang kita condong, tak tegak, maka urusan-urusan agama yang lain pun jadi condong, jadi tak betul. Karena itulah tuan-tuan, sehingga besok di akhirat besok pun sebab orang-orang Islam ni masuk neraka pun sebabkan sembahyang. Sebab sembahyang yang nombor satu. Nombor dua, sebab tak bagi makan, tak bantu orang-orang miskin. Sebab ketiga barulah dosa-dosa yang lain. Sebab di dalam Quran ada diceritakan bagaimana keadaan kita di akhirat besok. Bila kita dah masuk surga, kita terkenang kawan-kawan kita, rakan-rakan kita, kawan sekerja ke, orang kampung ke, mana si fulan itu, mana si fulan ni tak ada di surga, tengok-tengok senarai dalam neraka. Jadi kita melawatlah mereka yang dalam neraka ni, ikut kenyataan dalam Quran, orang surga boleh melawatkan neraka. Tak terbakar ke? Itu kerja Allah Ta'ala. Sebab itu diceritakan dalam Quran. Jadi bila kita pergi ke neraka tadi, kita tanyalah rakan-rakan kita yang sekampung sekerja, ma salakakum fis saqar, apa yang menyebabkan kamu ni masuk neraka? Kita duduk sekampung dulu, kita kerja sama-sama satu pejabat. Qalu manaku minal musallin. Mereka menjawab, sebenarnya kami dulu tak sembahyang. Jawapan yang pertama, manaku minal musallin.
Ini orang Islam, ya, orang kafir lain, ya. Ini orang Islam. Manaku minal musallin, kami tak semayang. Baru yang kedua, manaku nut'imul miskin, kami tak bagi makan, tak bagi bantuan orang-orang miskin yang memerlukan bantuan. Baru yang ketiganya, wa nahnu nakhudu ma'al khaidin, kami dulu di dunia berlarut-larut buat dosa besar dan kecil. Ya, berlarut-larut buat dosa besar kecil ini kendian. Nombor satu apa? Semayang. Itu bagi orang yang tak semayang. Bagi orang yang semayang tapi semayangnya tidak memenuhi apa yang dikehendaki Allah, seperti yang Allah firmankan dalam Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Aqimis solah li dzikri, dirikanlah semayang untuk ingat aku. Berdasarkan kepada firman Allah Ta'ala yang ringkas ini, maka sembahyang itu dapat dibagikan kepada dua bahagian, zahir sembahyang dan batin sembahyang. Yang dimaksudkan zahir sembahyang itu ialah perbuatan sembahyang yang berlaku, yang dilakukan oleh anggota kita, termasuklah bacaan-bacaan yang wajib dan yang sunat dibaca, ya. Rukuk kita, sujud kita, berdiri kita dan sebagainya. Itu bahagian zahir sembahyang. Bahagian batin sembahyang li zikri, ingat Allah ini dalam hati.